Rumah dongeng kita. Jangan lupa subscribe dan aktifkan loncengnya ya. Kisah kelinci dan kura-kura. Di sebuah hutan, semua hewan hidup dengan rukun, sehingga suasana hutan sangat damai dan bahagia. Pada suatu hari, datanglah seekor kelinci. Ia sangat suka melompat-lompat sambil berkeliling hutan. Ia pun sering menantang para penghuni hutan yang lain untuk lomba lari dengannya. "Akulah hewan tercepat di hutan ini. Apa ada yang mau balapan denganku?" ujar kelinci. Kelinci memang dapat berlari dengan cepat menggunakan kakinya yang besar. Belum ada hewan lain yang pernah memenangkan balapan dengannya. Sayangnya, apa yang dia miliki akhirnya membuat kelinci sombong. Ia suka meremehkan hewan lain di sekitarnya. "Aku sangat cepat. Tidak ada yang bisa mengalahkanku," seru kelinci dengan sombong. Ia merasa dirinya lah yang paling cepat dan paling pintar di hutan itu. Hal ini membuat kelinci tidak disukai oleh para penghuni hutan. Pada suatu hari, saat kelinci sedang berjalan-jalan, ia melihat kura-kura. "Hai kura-kura, lama sekali jalanmu," kata kelinci mencemooh. Kura-kura sebenarnya sakit hati mendengarkannya, tetapi ia tetap melanjutkan perjalanannya. Sayangnya, hal tersebut malah membuat kelinci itu menjadi-jadi. Ia malah menirukan gaya berjalan kura-kura tersebut. "Hai kelinci, jangan sombong meskipun kamu bisa berlari cepat," tegur kura-kura. "Hahaha, banyak bicara kau kura-kura. Kalau berani, ayo lomba lari bersamaku," tantang si kelinci. Kura-kura pun menerima tantangan dari kelinci untuk berlomba lari. Si kelinci yang sudah yakin sekali menang, sangat bersemangat dan mengabarkan ke seluruh hutan jika ia akan mengikuti lomba lari dengan kura-kura. Dengan sombongnya, ia menyuruh seisi hutan untuk melihat kemenangannya. Akan sangat mudah mengalahkan kura-kura. Kan jalannya lambat. Sebentar saja, dia pasti akan tertinggal jauh di belakang, kata kelinci dalam hatinya. Hari perlombaan yang dinantikan pun tiba. Semua penghuni hutan berkumpul untuk menyaksikan pertandingan lari antara kelinci dan kura-kura. Kelinci dan kura-kura telah siap di garis start. Keduanya sangat bersemangat untuk memenangkan perlombaan ini. Bendera tanda pertandingan dimulai telah diangkat oleh monyet. "Oke, siap semua. 1, 2, 3, seru monyet. Kelinci langsung berlari kencang saat bendera mulai telah dikibarkan, meninggalkan si kura-kura yang berlari dengan lambat. "Lambat sekali, dasar lamban," ejek kelinci. Kura-kura terus berlari tanpa memperdulikan ejekan dari kelinci. Semua hewan di hutan bersorak memberikan dukungan kepada kura-kura. Dengan waktu yang singkat,
kelinci telah jauh meninggalkan kura-kura. Garis finish sudah di depan mata. Lambat sekali si kura-kura itu. Pasti dia sekarang sudah kelelahan berlari, kata si kelinci. Pasti akan sangat menyenangkan jika kemenanganku dilihat oleh banyak penonton. Kura-kura juga harus melihatnya. Tapi ia masih tertinggal jauh di belakang. Aku tidur di sini dulu deh, kata si kelinci. Merasa bahwa lawannya tertinggal, kelinci kemudian beristirahat di bawah pohon yang teduh. Namun, angin sepoi-sepoi melelahkan kelinci sehingga akhirnya ia tertidur. Angin yang bertiup dengan lembut membuat si kelinci semakin terlelap. Di kejauhan, terlihat kura-kura semakin mendekat. Meskipun kura-kura jauh tertinggal, tapi ia tidak berhenti. Ia tetap berjalan sedikit demi sedikit dan tidak berhenti. Tanpa terasa, kura-kura sudah melewati tempat di mana kelinci itu tertidur. Ia semakin yakin bahwa ia akan segera sampai di garis finish sebentar lagi. Saat kura-kura hampir sampai di garis finish, semua hewan bersorak. Sorak-sorai para hewan membangunkan kelinci. Ia terkejut setelah melihat ke depan bahwa lawannya akan menang. Kelinci pun berlari dengan sekuat tenaga untuk mengejar ketertinggalannya. Tapi sayang, kura-kura terlebih dahulu telah mencapai garis finish. Seluruh penghuni hutan bersorak girang merayakan kemenangan si kura-kura. Tidak mungkin aku bisa kalah dari si kura-kura yang lambat, tangis kelinci. Kelinci merasa malu telah meremehkan kura-kura dan tidak percaya dirinya kalah. Ia pun tertunduk malu sambil memberikan selamat kepada kura-kura. Selamat ya kura-kura, aku mengaku kalah, kata kelinci sambil tertunduk. Kura-kura tersenyum dan berkata kepadanya, mulai sekarang, jangan suka mengejek dan meremehkan hewan lain di sekitarmu ya. Kelinci pun tersadar bahwa selama ini ia sering bersikap arogan dan sering mengejek hewan lain. Maafkan aku teman-teman, aku tidak akan sombong lagi. Terima kasih buat nasihatnya kura-kura, kata kelinci. Kelinci pun berjanji akan bersikap baik dan menghormati kepada para penghuni hutan lainnya. Seluruh hewan memaafkan kelinci dan semua bergembira bersama-sama. Pesan moral dari kisah kelinci dan kura-kura ini bahwa sehebat apapun kemampuan yang kita miliki, kita tidak boleh sombong dan meremehkan orang lain. Setiap kita pasti memiliki kelebihan dan kekurangannya masing-masing.